Pilsate na·simangko rimchaksoa angni Rongkang Vlog YouTube channel-ona. Da·o ia pringni bako haida 5 atarang bajiengnajok da·o anga. Da·o angni ripeng saksa re·baenga, uako anga da·o grongna re·angenga. Uan da·o anga Rengtama number 10-oni Magurmarichibak da·o re·ang ga·akengjok. Bia ua maibana re·baanonakon ua Rengtama number 15 ua National Highway-ona. Na·simangnaba mesokatgen anga bini sokbajokno. Uan da·o anga Rengtama number 10-oni sokbaemingna Magurmari da·o re·bajok. Na·simang nikna man·enga Riponchini bang·akode. Jakra jaksi gimikchin itaibo. Bang·pret mo. Dakoba angni ki·sangchibakniko nioha name dake niken Riponchini. Da·o anga mobile-niko check ka·e niachim baita sin·anggipa. Ia chingni da·o area-o 14 degree Celsius ong·a. 14 degree Celsius da·o sin·enga chingni area-o. Da·o uan da·o angni ripeng ba angni jonggipa ine aganna man·a. Adini bi·sa. Biaba vlogging ka·enga. Uan Clebert Simsang Sangma ine minga. Bini channel-o uan Clebert Sangma. Uan da·o on·tisa dakchakako nangenganakon. Dakchakaniko nanga ine aganode. Maiko nanganode? Ia. Iako. Aro Boya mic-ko. Boya mic-ko nanganakon. On·tisa da·sal banoba program donganakon, nimin on·tisa dakchakako nangenga. Daigipako on·an da·o anga re·angenga biko grongna. Ua Rengtama number 15 National Highway-ona. Chingni da·o local National Highway-ona anga sokbajok. Jongde sokbakuja. Niatebo uchiokba dongja. Ia chingni local National Highway. Dakoba mikkangchi joljol angainajok. Biko gronga gita nia gita. Ian chingni Bithung, Rengtama number 15, Rengtama number 10, aro Magurmari border. Tiniali chingni ian. Dokanrangba donga. Ge·sa ge·gni puri cha·na ong·ode, puri cha·na man·a, da·o pringo. Aro Robibar salode, matchuba dokenga ianon. Ra·na am·giparangde, re·bae ra·na man·a. Ai, baiko re·baako niketengjokba, sokbaengjok da·o. Good morning, good morning. Ya, bai. Good morning, sakantinan. Na·simang namengama? Ian gariko side ka·etjok. Bini chakkasichibakna. Acha bai, nang·ko mitelbejok anga da·sal iako dingtangmancha on·tisa vlog ka·na amenga ripengrang. Unigimin anga baichiko ia tripod namen nama. Baitana ra·achim bai na? 600 baitaba ra·a, angan gualpiljok. Oh, 600, ia, 700-ni ning·ao donga aro ripengrang. Iko da·o anga uchi gipin biapchi angna amenga ia mai agangen Kironichina. Aro andigen Boyani mic iakoba ra·angjolenga. On·tisa anga kam nanga uchi vlog ka·na. Andigen na·simangko anga mol·molna sika. Ia baini YouTube channel donga, ian Rongkang Vlog. Bini channel-ko na·simang gitalgipa ine ong·ode subscribe ka·bo re, gitchak button subscribe inggipako site otaibo. Maming paisa tangka angjawa nang·ni. Mamingba rakjawa, just biko help ka·atna an·ching ha·chikskako. An·ching on·tisa akbariatna, an·chingni ripengskan, an·chingni jong ada. Sakantinakon mitela. Na·simangko ma·sia, angni jongon nanga. Ia Clebert Simsang Sangma, biniba YouTube channel donga. Clebert Simsang, na·simangba iangi bini ia YouTube channel-ko check ka·e nibo aro subscribe ka·etbo. Chingni adasani programba matchotjok. Ia, chinga ia Tinalio grongani. Tado uan joljol anga nokchina re·angjok. Rama uan matchu be·en palgipa donga, matchu be·enkoba ra·jole nokchina re·angenajok. Jakrang chiktotengjok. Da·sude 14 degree Celsius ong·oba, da·ode haida 10 degree Celsius ong·naba dongjok. Ayo. Salrangba nabakujanga. Ua, matchu be·en ra·gipade uchibak. Dal·e manderangan matchu be·en ra·gipa manderangan dongjade. Cha·giparangan dongtokjakon. Oh, oe, oe. Anga saksanankon. O, Tinalini mahajonrangba dal·e re·bajangakon. Na re·bae angjokma mahajon? Ehe, anga jaman taman chakajokde. Ian chingni mahajon matchu be·en palgipa. Aro uachibakde. Ra·nai babu, matchu be·en. Bandal. Bandal tariengjok. Angni jonggipakoba grongjok. Matchu be·enkoba ra·jok. Dal·e re·angemingna, name dake song·e cha·e ritimingna, cha·anisa ong·enajok. Ia chingni background-ni bilkoba niatbo, namamo. Uan da·o nokchina joljol re·angna ga·akengjok. Namoba namjaoba, ia morning walk-ni vlogging-ko na·simangna mesokatengjok. Video-de, dal·de, ianon donoba namainajokkon. Na·simang sawa gital manderang re·bagipa donga ong·ode ka·sapae like ka·e donangpachina aro subscribe ka·china. Subscribe ka·aninade tangka nangja. Iade A·chik skana dakchakanisa ong·a. Nisoenggipa sakantikon mitela nisoanina.